Tuaj txav tom ntej thiab thiaj thaij tau na. Thaij tau ib pab, kuv thaij tau ib pab kuv yuav foom fej rau lawv, kuv sau npawg kuv rau lawv. Hnub no thaij qaim dib nej saib na, hnub no na. Saib leej twg yuav yuav na, tus twg los kuj mloog tau na cov phooj ywg sawv daws na. Teb coj zoo nraug tib yam nkaus xwb na. Tib co dib tuaj tuaj xwb, peb cov qaib no. Qaib keeper no ces cia kom nws tais mus. Leej twg nyiam hlua tau na. Tus ntawd tau ib tug muas lwj, tus tom no tau tus npua teb, tus nram no tau tus kov qaib. Leej twg nyiam los kuj thaij has na. Ub, nej cov tsis haj li kuv tus li, nej cov los yog qaib laus xwb. Nej cov tsis qua li. Yeej paub tias nej xav thaij kuv. Ib qho luv kuv tus ncaws tej tso, cas nej cov tsis qua li. Vauv Nuj Ntxiag neb ob tug mas haum lawm. Koj tib kiag Vauv Nuj Ntxiag tus siab no hlob kuj hais ntawd.